Ииммит, хаппыт уҥуох санныгар эргэ сиидэс таҥастаах, намчы сүүһүн бобуонньуктуу саба бааммыт былааттаах холкуос күүстээх үлэтигэр күнү быһа эриспит кини этэ дьоһун киһи, сэрии кэмин ийэтэ. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев 2022 сыл өрөспүүбүлүкэҕэ юбилейдаах үүммүт сылбытыгар Ийэ сылынан сылынан биллэрдэ. Хас биирдии киһи олоҕор дьахтар уонна ийэ буолуу ураты оруоллаах. Тыйыс килиимэттээх усулуобуйалаах Саха сирин норуотугар дьахтар уонна ийэ киһи кутугар сылаас уонна дууһа уоскуйуута, бэйэтин тапталынан угуттаан, анаан-минээн харыстыыр аналынан кини дьиэ кэргэн киинэ буолар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһи нэһилиэккэ элбэх оҕолоох, уһун үйэлээх олоҕу олорон ааспыт күн күбэй ийэлэр тустарынан кэпсиэхпит. Мария Николаевна Никонова 1915 сыллаахха тохсунньу ый онус күнүгэр Ленскэй оройуон Нам бөһүөлэгэр төрөөбүтэ. Ийэтэ Федорова Ирина Степановна, аҕата Федоров Николай Иванович. Дьиэ кэргэҥҥэ алта оҕо баар этэ. Мария Николаевна ыал бастакы улахан оҕото этэ. Олортон Егор Николаевич 1941 сыллаахха бастакы хомуурга сэриигэ баран сураҕа суох сүппүт. Мария Николаевна олоҕо ыарахан этэ, хотоҥҥо сылдьан үлэлиирэ, үөрэх диэни билбэтэҕэ. 17 сааһыгар эһээлээх убайдарын кытта Дьокуускайга, Тиксиигэ мас уһаарыытыгар сылдьыспыта. Ыйы ыйдаан баран хаалаллара. Турукта диэн сиргэ маска эмиэ үлэлээбитэ. Холкуоска 1939 сыллаахха киирбитэ. Кэргэнэ Никонов Василий Фомич рабочай холкуоска үлэлии сырыттаҕына 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырбыттара. Сыл аҥара кэминэн геройдуу өлбүтүн туһунан биллэрии кэлбитэ. Сэрии кэмигэр атын холкуос дьахталларын кытта Сылгы Күөлүгэр, Батамайга, леспромхозка мас кэрдиитигэр сылдьыбыта. Ол сылдьан мас суллуутугар эчэйэн, ый кэриҥэ балыыһаҕа сыппыттаах. Олох олус ыарахан этэ. Күҥҥэ 600 грамм хара килиэп нуормалаахтара. Холкуос аһылыгынан уонна таҥаһынан хааччыйбатаҕа. Аччык кэриэтэ сылдьан үлэлииллэрэ. Бииргэ үлэлэспит табаарыстара Федорова Анастасия Ивановна, Легантьева Мария Николаевна, Мачаева Анастасия Иннокентьевна уонна да атыттар. Мария маҥнайгы кэргэниттэн икки оҕолонор, барыта биэс оҕолоох, иккис кэргэниттэн үс уоллаах. Төһө да ыарахан кэмҥэ олордор, оҕолорун үрдүк үөрэхтэтэлээбитэ, дьон-норуот убаастыыр дьоно буола улааппыттара. Пенсияҕа тахсыар диэри хонуу үлэтигэр уонна да атын араас үлэҕэ тохтоло суох үлэлээбитэ. От охсон, куруус таһан, мас саһааннаан үлэ саамай ыараханыгар сылдьыбыта. 1960 сыллаахха холкуостары холбоон Ленскэй сопхуос тэрийбиттэрэ. Мария Николаевна аны сопхуос оробуочайа буолбута. 1965 сыллаахха пенсияҕа тахсыбыта эрээри, сайын аайы сопхуоска оттоһор этэ. Соҕотоҕун 92 сааһыгар дылы икки ынаҕын көрөн олорбута. Улахан уола Архип Васильевич киирэ-тахса отун-маһын бэлэмнээн биэрэрэ. Бу курдук ыарахан үлэҕэ сылдьан баран туох да наҕараадаҕа тиксибэтэҕэ, арай сүөһү көрөн олордоҕуна үчүгэй үлэтин иһин диэн бочуотунай грамота биэрбиттэрэ. Мария Николаевна биэс оҕолоох, Быр-бааччы ыал ийэтэ, тоҕус сиэн 11 хос, алта хос-хос сиэн эбээтэ, Орто Наахараҕа олорон 97 сааһыгар бу дойдуттан арахсыбыта. Улахан уолун Архип Васильевич ахтыытыттан эбиллэн сурулунна. Мария Михайловна Басыгысова Мария Михайловна родилась в Чаенде 10 апреля 1900 году. Первый ребенок в большой семье. С детства она нянчилась за младшими братьями и сестрами, ухаживала за скотом, помогала в работе на поле. Уже с 13 лет, лет научилась самостоятельно косить, убирать сено на дальних угодьях по речке Ченда. Зимой возила сено на быка, на лошадях. Позже шила торбоза, курму, готовила себе приданое. Очень, очень хотела она учиться в школе с братом, но при всем желании родители не могли отправить ее учиться, так как она была очень нужным человеком в хозяйстве. Позже она в Ликбезе научилась читать, считать и писать. Так прошли детские и юные годы Марии в отчим доме, любви, заботе о друге, труде на благе семьи. 1922 года вышла замуж за Нечеча Григорьевича Кусатова, и переехали они жить из Чаенды в село Куберган. Работал в колхозе рабочий. Мария Михайловна годы войны была членом правления колхоза, заместителем председателя колхоза. Колхозники уважали ее за добросовестного, трудолюбивого работника. Она была награждена за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны 1941-1945 года путевкой на ВДНХ. Мария Михайловна – мать четырех детей. Все дети ее стали достойными людьми. Она прожила долгую, счастливую жизнь. Марфа Михайловна Басыгысова Марфа Михайловна 1918 сыллаахха тохсунньу ый 13 күнүгэр Чайандаҕа төрөөбүтэ. Мэйик Татакан нэһилиэгэр ааспыт үйэ отутус сылларыгар бастакы комсомольскай ячейкалар тэриллибиттэрэ, оскуолалар аһыллан үлэлээбиттэрэ. Ити сыллар тустарынан Марфа Михайловна маннык ахтар: Отутус сылларга Чайандаҕа оскуола аһыллар. Онон уончалаах кыыс мин 1931 сыллаахха оскуола боруогун аан маҥнай атыллаабытым. Биир сыл икки кылааһы бүтэрбитим. Оччотооҕуга үөрэх оҕото олоххо туох да саҥа тахсар да, онно барытыгар кыттан, ылсан, үлэлээн иһэр этибит. Ол курдук, 1932 сылтан холкуостар тэриллэн бартара. Биһиги өрөбүл күннэргэ Олдоону, Үөһэ Чайанда, Ньүүйэ төрдө, Ньүүйэ баһа диэн сирдэргэ холкуоска киириҥ диэн агитация ыытарбыт. Үөһэ Чайандаҕа бастаан уонча ыал киирбитэ. Сиэмэ бурдугун хомуйан үлэни саҕалаабыппыт. Биир ый курдук Курнев Прокопий Курнев Тарас Прокопьевич аҕата холкуоска бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн Басыгысов Иван Ильич үлэлээбитэ. Чайаннаҕа комсомольскай ячейка 1932-1933 сылларга тэриллибитэ. Онно мин Басыгысова Ольга Сидоровналыын киирбитим. Оччотооҕу комсомолецтар религияны утары агитация ыытарбыт. Мас соҕотуопкатыгар быһаччы эппиэти сүгэрбит. Ону таһынан түүлээх былаанын толоруу, бурдугу кэмигэр ыһан, үүннэрэн, хомуйан, мэлийэн государствоҕа туттарыы курдук үлэлэр эмиэ комсомольскай ячейкалар эбээһинэстэригэр киирэрэ. Ол сылларга араас үлэлэргэ үлэлээбитим. Суотчут курсугар үөрэнэн суотчуттаабытым, дояркалаабытым, биригэдьиирдээбитим, комсомольскай ячейка секретардаабытым. 1938 сыл муус устар ыйга миэстэтээҕи Совет исполкомун чилиэнигэр быыбардаабыттара. Оттон кэлин Совет секретарынан библиотекаҕа, оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым. 1941 сыллаахха комсомольскай путевканан Мухтуйаҕа самолету оҥорууга олус наадалаах Ахтарыым тааһа диэни үлтүрүтүүгэ сылдьыбытым. Ол тааһы Бүлүүттэн аҕалаллар дииллэрэ. 1942 сыллаахха Орто Наахараҕа биэс куойкалаах стационарнай балыыһа аһыллыбыта. 1944 сылтан сиэстэрэлэр курстарыгар бүтэриэхпиттэн мин балыыһаҕа медсестранан үлэлээбитим. Ити сыллар трахоманы кытта охсуһуу сыллара этилэр. Күҥҥэ иккитэ оскуолаҕа, сарсыарда уһун переменаҕа оҕолору эмтиирим. Оттон үсүһүн бэйэлэрэ балыыһаҕа кэлэн эмтэнэллэрэ. Ону таһынан нэһилиэнньэни, дэриэбинэни кэрийэ сылдьан эмтиирбит. Чамчаҕа, Захаровкаҕа, Күөбүргэҥҥэ, Чайандаҕа атынан сатыы тиийтэлээн, дьону төһө кыахпыт тиийэринэн эмтии сатыырбыт. Мария Михайловна олоҕун 30 сылын доруобуйа харыстабылыгар анаабыта. Отличник здравоохранения РСФСР бэлиэ. 1941-45 сыллар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл хаһаайката, тыыл үлэ ветерана, бочуоттаах сынньалаҥыгар өр сыл судьуйанан үлэлээн пенсияҕа тахсыбыт уолугар Юрий Николаевичка Дьокуускай куоракка олорон ыам ыйын 19 күнүгэр 2017 сыллаахха бу дойдуттан арахсыбыта. Бу сиргэ тахсар күн үтүөтэ, эһиэхэ ананар ийэлэр, бу орто дойдубут барыта эһигиттэн тулуллан турар, ол иһин олохпут барыта үрүҥ күнүнэн сандаарар. Бу сиргэ туохтааҕар да күндү ийэ, ийэлэр баалларын умнумаҥ, күндү ийэҕэ сүгүрүйэн олоххут дьолун булуоххут. Күндү көрөөччүлэрбит, ийэ туһунан иһирэх тылынан диэн биэриибитин ый аайы 2022 сыл ахсынньы ыйыгар дылы таһаарабыт. Ким эбэтин, ийэтин туһунан ахтыы суруйуон суруйан биэриэн эбэтэр бэйэҕит уһуллуоххутун баҕарар буоллаххытына, биллиҥ. Аныгы көрсүөххэ дылы.